we are live. Yay! Let me have a look on my phone. Oh, I also go live on YouTube too. Both platforms. Okay, perfect. Yeah. And I will do you have YouTube channel? Yes, I do. Okay, I will tag you later. Oh, here we go. Yay! I have sound effects too สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูหวาน English on Air นะคะและแน่นอนที่สุดที่นักเรียนเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะก็คือคุณครูโรซี่ของเราค่ะทุกคนค่ะปรบมือให้ครูโรซี่หน่อยสวัสดีค่ะ Can you hear the sound effects? Like, oh my god, I'm loving it. I'm literally loving it. So good. It's cool, isn't it? Okay. So, นักเรียนขาคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะก็ให้ทักทาย say hi ให้ครูโรซี่ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหต้องบอกว่ายังไงอะรู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะที่วันนี้เราได้มีครูโรซี่มาเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะครูโรซี่ค่ะ I have been asked so many times about inviting you to the show. Oh, that's so nice to hear. That's so lovely. So thank you everyone that asked. Yeah, it's because yeah, okay. So it's because like oh เนี่ย you should invite ครูโรซี่มานะเพราะว่าครูโรซี่เนี่ยสนุกมากๆเลยก็เลยso I believe that a lot of students here might have followed you as well.Oh, that's so nice. So nice to know. นักเรียนบอกว่าครูโรซี่สวยมากเลยใช่ก็ Thank you. ตรงที่นักเรียนเห็นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะเป็นชื่อเพจของครูโรซี่เนาะครูโรซี่ British English นั่นเองเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าครูโรซี่เนี่ยถือเป็นครูที่เก่งมากๆแล้วก็แบบ entertaining มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะต้องไปติดตามคุณครูโรซี่เลยคนไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะฝากแชร์ไลฟ์สดนี้ไปด้วยนะเพราะว่าต้องบอกว่าโอกาสนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่เป็นแบบหายากมากๆจริงๆที่เราจะได้มีโอกาสมาคุยกับครูเจ้าของภาษาแล้วยังได้เป็นสำเนียงแบบ British อีกนะคะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะแบบแล้วมันเป็นยังไงสำเนียง British เพราะว่านักเรียนหลายคนก็ไม่ได้คุ้นเคยกับสำเนียงนี้เนาะอ่ะแท็กเพื่อนมาด้วยนะคะอ่ะโอเคทุกคนกำลังทยอยเข้ามาอยู่สักครู่นะคะครูโรซี่ we're gonna wait for them for probably 1 or 2 minutes and then sure that's fine นี่ไงน้องบอกว่าครูโรซี่สอนเข้าใจง่ายค่ะติดตามอยู่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยโอเคโอเคค่ะก็สำหรับใครที่อาจจะกำลังเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะอาจจะสงสัยว่าคุณครูโรซี่เนี่ยคือใครนะคะ Can you please introduce yourself?Sure. Okay, so my name is Rosie. Actually, my first name is Rosanna. But when I first came to Thailand, I said to everyone like, oh, my name's Rosanna. And then everyone's like, what? So it's like, oh, like Rosie. And so my name then became Rosie. So that's what I'm known in Thailand. But actually, my parents call me Rosanna. Right. I see. So...Even when you were in England, your name is Rosanna, but only when you come to Thailand, then you call yourself Rosie because it's easier. Yes, exactly. Nice. ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าครูโรซี่เพราะว่าจริงๆแล้วคุณครูโรซี่มีชื่อว่าโรซาน่าแต่ว่าพอมาอยู่ไทยปุ๊บก็จะได้ง่ายนั่นเองนะคะ So when did you come to Thailand?So I came here about 7 or 8 years ago. I moved here hoping to just come for 1 or maximum 2 years. Moved here and thought like I will get my teaching certificate to be a teacher here. And then 2 years became 3 years and 4 years, 5 years. And now I've been here. Do you know, I think it's nearly 8 years, which is just, it's crazy. 8 years.That is wow that's really long นานมากเลยโอ้8 ปีนะคะคุณครูโรซี่บอกว่าย้ายมาอยู่ที่นี่ได้8 ปีแล้ว so why do you like Thailand why did you decide to move here like what do you like so much about this country Okay, so I mean originally I actually learned Thai language at university back in the UK.So that was my degree. It was called Thai Language and Southeast Asian Studies.
So I learned the language without actually ever coming to Thailand, which is the strangest thing. So I was like, yeah, I'm really interested in Thai language. And then everyone's like, oh, so have you been there? No. So then I came here in my second year, studied Thai language at university, and then was like, oh, love it, how I expected it to be. Everyone's so nice, friendly, the weather's great most of the time. Most of the time, I mean, comparing to England, it's really cold in England, but when you come to Thailand, it's like, real summer or something. Exactly. But I'm not enjoying the weather at the moment. Not great. Yeah. So it's really interesting, the fact that you chose to study Thai in England. Like, why did you choose to learn Thai language? Why? Okay. So actually, when I was growing up, my mum was a host mother. So when I say like a host mother, so like we had students staying in our house. So like growing up, I just always had like Asian students and European students too. But it was just like the idea of learning about these new cultures. And I was like, wow, Asian culture is so interesting. So it kind of began with the Asian culture part of it. And then was like that on top of that, I thought like, oh, I want to learn a new language and like really explore a new culture in depth. Because I was like, I feel like when you learn a new language, it just like opens up like a whole new world, which it has. And so that was my main reason that I felt like I can really develop myself and learn about new people and learn about a new culture. So that was the main reason. Nice. That's really nice. This is why we are going to talk about culture today anyway.ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะนักเรียนค่ะถ้าเราคนไหนที่มีคำถามอยากจะถามคุณครูโรซี่สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวครูหวานจะพยายามเอาขึ้นมาให้ละกันนะคะ So anyway, actually I have a lot of questions to ask you. Perfect. มีคำถามเดี๋ยวกริ๊งก่อนเย้ I'm literally loving it. Well, this program is really good. I would tell. Oh yeah, because you already know what it is, right? This program. Yeah, but I've never used it before, but I'm amazing. loving the sounds. It's amazing. It's really good. Yeah. So anyway, it's because you have been in Thailand for 8 years. What is your favorite food? What is your favorite Thai food? Oh gosh, this is such a difficult question. I think it has to be Bai Liang Pad Khai. Hang on. Is that Phuket food? It is, right? Yes, so it's southern. Yes, so it's a southern food. So it's the leaf and the egg together. Interesting. Yeah, so every time I go to Got Samui, yes, I always check that I pronounced that correctly. Yeah. Samui. Yeah, and I always have Bai Liang Pad Khai. Yeah, I absolutely love it. Interesting. Bai Liang Pad Khai. So why do you like it? You like the taste, or you just like vegetables, or you can you eat spicy food? Yes, I can. Yeah, I can. So if I have it, then I like will add some spiciness to it as well. But I think it's just the taste of the leaves. They're quite like a unique flavor. That's interesting. So how about let's say food like Tom Yam Gung or Thai green curry, like national dishes? Do you like them? Of course I do. But if we talk about like Geng Kia Wan, I can eat it, but I don't love it. I probably would more just like prefer Gapao. Or like just like Thai omelette. Oh my gosh, Thai omelette. Just like if you tell an English person you like omelette, they're like, okay. But a Thai omelette is It's better, right? I mean, because you put kind of like fish sauce and minced pork. But I think when I went to England, when like my husband, he made ไข่เจียวใช่ไหมแล้วก็จะแบบว่าit's really plain, nothing in it ไม่มีอะไรเลย Exactly. Yeah, so มีคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะยังไงก็นี่ไงบอกว่ามีเนี่ยบอกว่าอยากพูดภาษาอังกฤษให้เก่งเหมือนครูโรซี่จังเลย ได้เลยเดี๋ยวบอกคุณครูให้so this comment, have you ever cooked Thai food yourself?
The only type of food that I've ever cooked is somtam. And I don't think that counts as cooking, but I guess in a way. So yeah, I've made somtam. No way. And that's it. Yeah. I can't make somtam. Yeah, it's the only thing I've done. That's amazing. With the mortar and pestle. Really? ก็คือเป็นตำจากครกเลยนะคะ Where did you learn it from? So I think I made it a couple of times. I think like once with my Thai friend and then once with someone in my family. It was like my sister-in-law. Nice โอ้โหทุกคนค่ะ ครูโรซี่เก่งมากเลยนักเรียนค่ะคนไหนที่มีคำถามลองพิมพ์มาได้เลยนะคะหลายคนบอกว่าโอ้โหฟังออกบ้างไม่ออกบ้างไม่เป็นไรค่ะนั่นค่ะต้องบอกว่าการมาฟังในวันนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นการฟังแบบภาษาอังกฤษในชีวิตจังในชีวิตจริงเลยใช่ไหมว่าเวลาที่เขาคุยกันเขาก็จะคุยกันเป็นแบบนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรแต่ว่าเราเข้ามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะถูกต้องค่ะโอเคค่ะ so right now you are teaching you are an English teacher Yes. So, apart from teaching, so what do you like to do in your free time? Are we talking about during lockdown or before lockdown? Let's say before lockdown. Okay, so before lockdown, I try and keep fit as much as possible. Try and look after my health. So I go running every other day, part of my schedule that I just try and go every other day. Normally go to Suan Luang, Rokao, because it's near to where I live. So I normally go there, go running. If it's like my day off and I've got nothing to do, but nowadays that's not very often, but it's sure if I've got like no time, then go shopping, have some nice food, have some bai liang pad kai. Traveling. I mean, honestly, if I have a nice length of time, then traveling in Asia, traveling to the south of Thailand, going to Chiang Mai. Why, of course, I've met you before in Chiang Mai before. Yeah, that's true. ทุกคนค่ะคือครูหวานกับครูโรซี่เนี่ยเคยเจอกันที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็เราก็ไปทำ Clubhouse ด้วยกันด้วยนะคะใช่ Yeah, so you talked about working out earlier. Yeah, I was thinking about that today actually because I don't like to exercise. I don't know how. Like I just can't be bothered. I know it's really important for you to exercise because it's good for your health. But I'm just like I just don't like it. Like okay. What motivates you to do that? Okay, so in the past I honestly was like you. And I can't say that I love it. I more just accept that it's part of my schedule, but I don't love it, like I said. And in the past, I was the same as you, that I literally couldn't be bothered. And I was like, I would rather sit at home on the sofa eating ice cream. But then I did put on weight, to be honest. And then I realized, okay, I just need to look after myself. So it was kind of like that motivation to just keep slim, to be honest. That's it. I like that. I want to be motivated like that too. But you're a very motivated person though. Well, when it comes to work, yes, I have that. But you know, when it comes to like exercise, I'm like, maybe not, maybe tomorrow, maybe next time. Do you know what? So I recommend though, just walking. So like on days when so I run one day and then walk the other day. And I found that actually I lose weight just from walking as well. So yeah, I say just like, if you're ever just feeling like doing some exercise, just start by walking, get like a podcast or something, and just walk. And actually you do, like, I don't know whether you want to do it like just to keep fit or whatever reason you want to do it for. I just feel like it's nice to just walk, enjoy the walk. Yeah, that's a good idea. So it's probably all about regularity, right? Exactly. Do it regularly แปลว่าทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ regularity นะตอนนี้ครูหวานกับครูโรซี่ก็พูดถึงว่าเนี่ยอยากออกกำลังกายแต่ครูหวานนี่ขี้เกียจมากเลยครูโรซี่ก็เลยแนะนำว่าให้ลองฝึกเดินแล้วก็วิ่งอะไรแบบนี้ดูนะคะโอเค Oh here we go น้องทาทาบอกว่า What is your favorite movie, teacher? Oh gosh, do you know, I know this sounds strange, but it's a really hard question. I will tell you my favorite series at the moment. I'll do series instead. So my favorite series at the moment is Good Doctor. I just finished watching it.
Good Doctor. Is it It's on Netflix? It is, yes. Right. What is it about? So it's about a guy with autism. And again, in the past, I didn't really know anything about autism. So it's very interesting, just like learning about autism and how it affects people. So he's the main character and he's a surgeon. So you see him, which is just amazing, like the idea that he's autistic, but then he's like in this amazing position of like training. He's in his last training part of being a surgeon. So it's just funny, emotional. It's good. It's just like showing his life. He shows him interacting with the other doctors, shows his love life, shows him interacting with the patients, which can be like quite amusing because sometimes like obviously if they have like a serious disease or something, then they have to be careful in the way they speak. But he will just be like, "You're going to die." Oh my god. Or like, and it's just like, or like, "Your disease is very serious. You probably have about 6 months left." And then the other doctors are like, "You can't say that." So you see him developing, that you see like the other doctors trying to teach him things. Right. That sounds fun. It is. It's so good. นี่ไงทุกคนบอกว่าโอ้ดูอยู่พอดีเลยครับ Good Doctor. So น้องสุดาพรบอกว่า Teacher, could you please recommend some British movies like British accent? Oh gosh, I'm not sure. I'm trying to think of a good British. I haven't. Have you seen any? You might have seen more than me, Kruwan. Probably Doc Martin is a series. Doc Martin ทาง Netflix. I like Kingsman. I like. What do I like? What else? I just can't remember the name. Yes, I'm like this too. What about Sherlock Holmes? Have you seen Sherlock Holmes? No. Okay. I feel like that's British and I feel like people like to watch that, but I've never seen it. So maybe Sherlock Holmes. นี่อาจจะต้องไป Google แล้วก็ลองดูว่าเป็นหนังเรื่องไหนที่เป็นแบบ top 10 British movie อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้โรซี่คิดไม่ออก อ๋อนี่ไง teacher The Crown British Oh yeah, The Crown. Yeah, I've heard of that one. ดีจัง Peaky Blinders. What's that? So Peaky Blinders is like a very strong British accent. You know, I can't think exactly which part of the UK it's filmed or like that it's supposed to be set in, but it's a very, very strong British accent. Like a more like kind of working class accent. I don't want to say working class, but not like, it's not 100% like BBC accent. It's a more like it's more of a localized accent, but it's useful to listen to. Peaky Blinders. Right ลองไปดูนะคะนักเรียนค่ะ Harry Potter Harry Potter, of course. ใช่นี่ไงทุกคนบอกว่า Harry Potter ก็ได้นะ Nevertheless what is it Nevertheless I have no idea I don't know. I only watch cartoon really I love cartoon Oh, that's good. น้องฟองถามว่า which part of England Oh, Rosie Loombog. So I'm from Oxford. So Oxford is in the south of England. It's about 1 hour from London. So I'm a southern girl. Oh, but like I think England, it's not very big, right? It's pretty small. Like you can travel from the north to the south within a day. Is it right? Oh, 100%. Yeah, that's right. Yeah, it's not that big. Is it like 4 or 6 hours from the north to the south? Yes, possibly. If we're talking about actually England, if we don't include Scotland, then I think you're right. I don't think it's that big. Maybe like 6 or 7 hours maximum. That's amazing. Oh, okay. So anyway, we are talking about England now. Let's talk about culture. พูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมกันดีกว่านะคะ Okay. So earlier we talked about, about the weather in England. So what is it like then in England? Is it like cold all the time or It's a good question. So, I mean, when I think about England and I think about when I lived there, I think about it being cold most of the time. That's like when I think about it. Okay, yeah, life in England is cold and it's wet. So, which is, I mean, to be honest, it's pretty true. However,
what I've heard is nowadays the summers are becoming hotter. So like in the last 7 or 8 years that I've lived here, just to do with global warming, we're actually getting hotter summers. So like when I was there, we didn't have these hot summers of like 30 degrees, 32 degrees. But apparently they do nowadays. So yeah, it's because in England you don't seem to use air conditioners, right? It's only exactly. like heater. Yep. So Kruwan, this is exactly what I was saying to my friends, that this is why they're struggling when it's the summer, that it's now becoming much hotter, but they're like, oh, it's awful. It's so hot because they don't have air conditioning. Right. Whereas what are they going to do? How are they yeah, exactly. do this? Yeah, exactly. What are they going to do? No. Yeah. So it's probably from global warming then, like I climate think so. change and everything นะคะก็คุณครูโรซี่ก็บอกว่าในช่วงตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาก็คือเริ่มร้อนมากยิ่งขึ้นแล้วที่อังกฤษก็ไม่ได้มีแอร์คอนอะไรแบบนี้ด้วยเนาะปกติก็จะมีแต่ฮีเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าสนใจ so do you miss England? Do I miss it? So at the moment, yes, I do. I mean, like on a day-to-day basis, I'm happy here. I feel like Thailand is my home. But I guess just because I haven't been back for so long, and I feel like this is the feeling for most foreigners living in Thailand, just that we can't go back because of the lockdown, because of this pandemic. So it's that feeling of like, oh, I just need to go back and like give my family a hug. Just like have a cup of tea, have a scone. Like just do like really British things, like make a cake with my mum or something. Yeah, because I've heard that in England, I think all the situations it's better, not better, sorry, it's better than Thailand, right? It's fine. I love it. I love it. I love it. It's so good. I try not to say better and like better and water because I'm trying to make it quite like polite and subtle, so I'm trying not to use a bottle of water anymore. No, it's fine. It's good. Yeah, so yeah. น้องบอกว่าครูซี่เวลาเราพูดในชีวิตประจำวันจะใช้ glottal stop ไหมคะ glottal stop is it like like I said earlier glottal stop I would say yes. I don't really notice it myself. But yes, I would say so. Definitely. น่าจะได้ใช้นะคะน้องบอกว่า it's a cup of tea คือเร็วมากTeacher Rosie, where are you now? Oh, I'm in Bangkok right now. Bangkok, Thailand. อยู่ที่กรุงเทพนะคะ Okay, let me have a look at the comments. So ในภาษาอังกฤษ do you use come again? Yes, we do. I would say it's definitely a very spoken, like we wouldn't use it in emails, we wouldn't use it in a written language, but we would spoken language. I'm trying to think how much I use it personally. Come again? I don't personally use it often myself, but yes, it is used. Do you use it? What? No, I don't use come again. I usually say excuse me, sorry. Yeah, exactly. Or yeah, only like sorry or excuse me. I don't usually use come again. I would only use it with somebody that I was very close to, or it's just not part of my language. I don't use it that much, but other people do use it. I don't want to say that people don't. It is used. แต่ก็น่าจะใช้กันทั่วๆไปนะคะนักเรียนค่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าเจาะจงเฉพาะชาตินั้นชาตินี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ Okay, so I want to know about this question actually. What does it mean to be polite in England? I like this. Yeah, guys, as you guys know, that English people are famous for or well known for being very polite. Maybe overly polite, I don't know, but maybe it's better than being impolite. Yeah, so what is it exactly? Like how คนอังกฤษเขาสุภาพยังไงแล้วแตกต่างกับชาติอื่นยังไง
Okay, so for me, I would say one of the main things is the idea of using please and thank you like overly. So when you're like asking for something, like you just always feel this sense of like เกรงใจ like whatever you're asking, even if it's something small, the idea of asking someone to do something for you, we don't enjoy that feeling. I don't like asking anybody to do anything for me. So I will always like be extra polite to say like, would you mind doing this for me, please? Thank you so much. Thank you. So definitely please and thank you is something that we overly use. Another example may be that you're on the BTS. Oh no, we don't have the BTS, the underground, let's say. We're like on the underground and then you by accident maybe bash into somebody else, okay? But the other person will say, excuse me, like, no, sorry. Both of you will just like say like, sorry. Oh, excuse me, sorry. Like you're both apologizing. Like you, even if the other person bashes into you, you turn around and say sorry, even though you haven't done anything. It's just this automatic thing of like, I don't want an uncomfortable situation. So I'm just going to say like, oh, I'm so sorry. I'm sorry. I like it though. I think it's really nice, you know, because like yeah, I think it's just good that you are polite to each other. มันก็จะดีกว่าที่เราแบบ polite ใส่กันอะไรเงี้ย and one thing I like is that when I went to England, people usually hold the door for you. Oh yeah, that's a good. Would you say it's different from Thailand? Would you say it's more than in Thailand? I think. Well, actually, one day I went to a shopping center with Tom, my husband, and you know he was shocked to be like, oh, แบบโอ้โหอุตส่าห์like the person in front of him didn't just like open the door for him or something like that. And then he was like เฮ้ออะไรอ่ะเพราะว่าที่ประเทศอังกฤษทุกคนก็จะแบบเหมือนถือประตูให้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ Exactly. Yeah. So if you're walking and you're the last one out and you know that somebody is coming, even if they're like a meter or 2 meters away, you will deliberately hold the door for that person instead of closing it, because then you're like, oh my God, I've just shut it in their face. It's rude, right? It's rude. It is. Yeah. แล้วปึ้งอ้าวปิดประตูแล้วอะไรเงี้ย it just can come across being really rude. Sure. Oh yeah. So the question from น้องพิชชี่บอกว่าคนที่ประเทศอังกฤษเขาทักกันเรื่อง outer appearance ไหมทักหรือเปล่าว่าโอ้น้ำหนักขึ้นนะเนี่ยเปล่าค่ะไม่ทักเรื่องนี้เลยแบบไม่ได้เลยใช่โรซี่อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้โรซี่ตกใจพออยู่ที่ไทยแล้วก็มีคนบอกว่าแบบโรซี่อ้วนขึ้นทำไมวันนี้โรซี่ดูเหนื่อยแล้วโรซี่แบบทำไมต้องทักทายแบบนี้ I know it's weird, right? Because people shouldn't judge you from outer appearance. Maybe you should ask like, โอ้ยคุณโรซี่เป็นวันนี้เป็นยังไงสบายดีไหม This is better ใช่ไหมไม่ไป judge ไม่ต้องไปcomment ในเรื่องของว่าโอ้วันนี้น่าเหนื่อยนะวันนี้ทำไมแบบไม่ยิ้มวันนี้อะไรอย่างเงี้ยIt's weird, right? It is. And even if you have like a close friend and they say to you like, oh, I've put on weight, for example. So imagine my best friend says, oh, I've put on weight. And they would say like, I feel horrible. I would never agree with them. Even if they had put on weight, I still would just say, no, you still look great. I would never, ever say like, oh yeah, you have like, yeah, maybe you should work out. I feel like there's no reason to say it. That's true. And I just always would want people around me to feel good about themselves. I agree with you เห็นด้วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรจะคอมเมนต์ก็คืออุ้ย like you look older than your age or like น้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะก็ถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องแบบหลีกเลี่ยงจะต้อง avoid talking about these topics นะคะ it's not appropriate at allไม่ว่าอาจจะไม่ได้แค่เป็นแบบ British หรือว่า English culture ทุก culture ก็ไม่ควรนะคะจริงๆแล้วI agree but I would love to know whether in America I've never been to America but I don't know whether American people are more open I don't know if anybody have you ever been to America
Well, I went to America when I was 16 years old, but I went there when I couldn't speak English at all, so I didn't understand what they were talking about, and I just Okay. went there for a month, so I didn't really learn to speak English. Oh, okay. No, I would just be interested to know whether Americans are more straightforward than British people, but I'm not sure. That's just a นี่เลยถ้าคนไหนที่เคยไปอเมริกามานะคะลองสามารถคอมเมนต์มาได้ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างแบบนี้ก็ได้เนาะ Okay, so earlier you said you wanted to go back to England, you know, and meet your family and just do some activities with them. So well, why do English people love to drink tea so much? Just this is love to drink tea. Can you drink coffee instead? Can you drink other things? ทำไมต้องเป็น tea? So again, this is a good question. So, okay, your first question, can it be coffee? Yes. I feel like coffee maybe is something that's drunk in the mornings, more like just to wake you up though. Oh, right. So so English people do drink coffee, yes, but it's that if you drink a cup of coffee, it's more like just like quickly down your coffee in the morning, just so you're ready for work, let's say. But a cup of tea is something that you drink during the daytime. Firstly, it keeps you warm on those wet and cold days. Okay, and so you kind of like sip it, drink it slowly, keeps you warm. And the second part of it is just to do the socializing part of it. The idea of like sharing a problem or chatting over a cup of tea is just something it's honestly just part of British culture. It's like if I just walk in the door, if I've been out all day and then my mum's at home, one of the first things she'll say to me is, shall I put the kettle on? And that's like, I would like to know whether Tom, you'll have to ask Tom whether it's the same for him. Yeah, it's exactly the same thing. Is it the same? ก็คือให้แม่ต้มน้ำให้ไหมนะมาถึงก็ให้ต้มน้ำให้ไหมแบบจะได้ดื่มชาอะไรประมาณนี้นะคะ Yeah, so it's just such a big part. Like when I'm back there and then I see my friends, we sit like in the evenings, for example, like after work, everyone would go to someone's house and then we would just drink tea from like 8 p.m. until like 10 or 11 p.m. just chatting and drinking tea. Like, and then every 45 minutes or something like, okay, should we get a new cup? And then we have like some biscuits and things. It just feels like such a warm, relaxing activity. Yeah, I think, in my opinion, I think British people are very friendly as well. And it seems like they can just talk. They are very friendly. They just love to socialize. They love to party. And they just like activities. Yes. So what you said, Kruan, about English people that they like to talk, this is what Pele said. My boyfriend here. He said, like, I'm just amazed that you go to England and like you can just have a conversation for hours and it just goes so naturally that you're just like chatting. You've only just met the person and that, I don't know, it's just, I think we just like to chat. Interesting, because for me, like at the beginning of, you know, me and my husband relationship, and then we went out and then he just started talking to his friends and I stood there like,คุยอะไรกันเนี่ย like you can move from one topic to the other topic and it's never ending. It's just like forever. Okay, you've summed it up so well. That's exactly how it is. It will just be like one topic, the next topic, the next topic, and you're like, how did we end up talking about crocodiles or like the most random topic? โอ้ยตลกมากเลยเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนโอ้คอมเมนต์เยอะมากๆเลยบอกว่าเหมือนครูโรซี่กับครูหวานมาแรปกัน น้องบอกว่า any suggestions for brands of tea you love? My favorite would probably be Twinings. Oh, Twining นะคะเป็นชื่อ Twining นี่อ่าน Twinning ตลอดเลย Twining okay Twining Twinings Earl Grey tea อันนี้นะคะเผื่อใครจะส่งไปให้ครูโรซี่ ได้เลย so in England ที่ประเทศอังกฤษเรียนวันละกี่ชั่วโมง
Oh, good Oh. questions. I don't know that. So if we're talking about at school, it's actually quite a short day, maybe compared to other countries. We start at about 8 a.m. and then finish like 3 p.m. Okay. How is that compared to Thailand? Is that similar? I'm Whoa. not sure. It's longer in Thailand because we usually start studying at 8 a.m. Okay. and then stop at about 4, I think. Well, it's not that different then. So it's It's maybe a only little 1 bit. hour. But I feel like Thai schools, though, there's so many subjects and a lot of homework. Yes, and I feel like English schools not so much. I feel like we do have homework, but not so much. I mean, I remember, to be honest, having quite a lot of free time when I was younger, like finishing at like 3:15, coming home, playing the piano. โอ้ย relax มากเลย Yeah. แล้วยูต้องไปแบบว่ามีlike เขาเรียกว่าอะไรอะโรงเรียนพิเศษไหมคะไปเรียนพิเศษไหม Not really. So, I mean, again, it depends kind of on the person or like the school, but I would say not as much as in Thailand. I know that I've heard that so many Thai students that they have to study outside, these like extra classes, extra tuition. But no, I never did. I think I maybe had like extra French class or something, but so not so much. interesting อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าที่อังกฤษก็หรือว่าที่ยุโรปอาจจะไม่ได้เรียนเยอะเท่ากับฝั่งเอเชียเนาะอย่างแบบChina หรือว่าประเทศไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม it's crazy right so many hours a day like that's your life really to go to school wake up you know and go to study come back home eat homework sleep and then wake up it's crazy Definitely yeah น้องชิจะบอกว่าครูซี่มีประสบการณ์ culture shock ที่ไทยไหมครับ So we already talked about like obviously greeting each other by talking about our appearance. So I would say that obviously was one kind of culture shock for me. Other types of culture shock. I guess maybe like the topics of, I guess maybe like talking about money more openly. I don't know whether it was like a culture shock, but just that Thai people are maybe more open that they will ask like, so, I mean, I've been asked directly about like exactly how much money I make or I've been asked more questions about money than I would have in the UK, let's say. That's a bit personal. Yeah. Like,ครูซี่ได้เงินกี่บาท This is weird. Interesting นักเรียนมีใครที่แบบเคยถามนักเรียนเรื่องเงินแบบนี้ไหมคะสามารถมาแชร์กันได้นะน้องถามว่าแล้ว culture shock คืออะไร culture shock ก็คือการที่สองวัฒนธรรมมันมาชนกันแล้วมันแบบเฮ้ยบ้านเราไม่มีแบบนี้ทำไมบ้านเขามีทำไมฝรั่งเดินข้ามหนังสือได้อะไรอย่างเงี้ยSo maybe the topic of money. What else? I'm trying to think if there's any other topics. How about wearing shoes in the house? Oh yeah, so that's a good one. So again, I wouldn't say it was a culture shock. I would say it's more just like something that I just got used to, but now I really like it. When I go back to England and I see people wearing shoes in the house, I'm like, no, you can't do that. No shoes in the house. Fair enough. Oh yeah, when I went to England, culture shock ที่ครูหวานมีนะคะทุกคนก็คือ I think in the bathroom you put like a carpet, right? You put like เหมือนเป็นพรมเป็น carpet in the bathroom and I'm like, that is really strange. Was it like all over? Was it carpet or just a mat? Probably like a carpet, but like but not like on the floor, like not properly, but just some part of it. Is it because it's really cold that you need something on the floor? Really? I think so. I mean, I can't remember exactly. I know that I would have like a shower mat. Maybe it's to do with it being cold and wet. And you're like trying to keep your feet nice and warm. Probably ก็คือครูหวานก็ถามว่าที่อังกฤษในบางทีในห้องน้ำเขาก็จะวางพรมด้วยนะคะนักเรียนก็เลยแบบเห็นบางบ้านเขาทำอย่างนั้นด้วยน่าสนใจมากเลย
โอเคครูโรซี่เรียนจบอะไรและรู้สึกอย่างไรกับนักเรียนคนไทย Okay, so my degree was called Thai Language and Southeast Asian Studies. So it was learning Thai language, learning how to write, how to read, how to speak. Also learning about Buddhism. I learned about Southeast Asia, so about kind of like to do with the history. I learned to do with the economy. It was kind of like a more general overview of Southeast Asia. And then the next question, how do I feel about Thai students? Well, I feel great. I mean, as a teacher, that's my job. Like, well, it's not even just, it's more than a job for me. Like, I see my students as my friends, and I don't see like, oh, this is my student. I feel like it's my student and my friend, and I really have like a connection with my students. So I try and help anybody, whatever their level. And I just wish that students would just have more confidence because that's the main thing about Thai students, that they're just scared. That's it. So the best thing I feel like as a teacher, and I'm sure you feel the same, is that the best thing you can do is just give them confidence and like believe actually you do know more than you think. Like taking it very, very easily, like to do a simple sentence, subject, verb. There we go. We have it. Present simple. yeah I think this is actually it kind of shows something though, this question, because in Thailand Thai students are scared to be judged because some people have very bad experience about their teachers saying something like, oh, your accent is terrible, your English is so bad, you're stupid. And so these experience just kind of build, like give them some bad memories to want to like be better in English again. Definitely. Did you, Kruwan, did you have any bad experiences of learning English, or was yours very positive? I mean, you've got such nice English, just absolutely lovely English. So nice. Yeah. It's because when I was 16 years old, I went to America, and back then my English was really bad. Like I could say yes and no, hi, hello, that's it. And I just pretended to say yes, okay, sure, without knowing what they were talking about. So I think one day I fell asleep in the class because I had some, jet lag. And then the teacher just like, Wanam. He called me Wanam, not Namwan. I'm like, how did you get that wrong? So, okay, that's my name. And then he just started asking me a question. And I looked at him like, huh? อะไรอะคุยอะไรกันนะ And then just the whole class just laughed at me. And that moment I stuck in my head. คือแบบ stuck อยู่ในหัวแบบ ทำไม what happened like ทำไมทุกคนถึงหัวเราะเราอะไรอย่างเงี้ยso yeah, but that was just the experience, when we think back, and it's kind of like, yeah, it's just an experience, but some students might have it worse than me. Sure. ใช่ก็เลยเพราะฉะนั้นครูซี่กับครูหวานก็บอกว่าจริงๆแล้วอะเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญก็คือความมั่นใจเราอาจจะมีความรู้เยอะมากแต่บางคนอาจจะไม่มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนแบบมีความมั่นใจอะไรเงี้ยDo you have any tips or techniques for them to gain confidence? I would say the first thing to do is practice at home. Just speaking out loud. I think that some people just, the idea of speaking out loud is kind of just such a scary thing. Whereas if you are at home and you have maybe a mirror and just practice saying something, reading sentences out loud. For example, reading like maybe a news article. If that's too advanced, it could just be a very simple story or a simple sentence or whatever it is that you're speaking out loud and that you can actually hear your own voice. I think it's just that so many students don't have that practice. It's all in their head. So they're just scared, like, oh my gosh, I'm speaking maybe to a foreigner, I'm speaking to an English teacher. And so they're scared to make these mistakes. But I think that starting at home and just getting used to the sound of their own voice at home so they feel comfortable at first, I think that's a nice way
อืมฝึกออกเสียงดังๆนะคะเวลาอยู่บ้านก็ลองฝึกพูดแล้วก็ลองดูซิว่าเสียงเราเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ Is it how you practice with your Thai too? Yes and no. Towards the end, at the beginning, I guess I was very scared with my Thai to begin with. And that was actually something which motivated me to be a teacher as well. That I also was very, very nervous. I didn't really have too many bad experiences, but I just hated speaking out loud. So then I realized that was what I was lacking. And so towards the end, then I realized I just need to sit at home and get used to the actual sound of Thai language. Fair enough ก็ลองดูนะคะลองเอาวิธีนี้ไปฝึกดูเนาะครูโรซี่เคยเจอผีไหม ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ต้องดูก่อนว่าผีในที่นี้เป็นผียังไงนะคะ yeah so in England do you have ghosts is it more like Satan right not like ghost Well, I would say that so we do have obviously ghosts, but I would say that Thai people believe in ghosts much more than English people. So I think that English people may tell you that they believe in ghosts, but they're not scared of ghosts. This is one thing to do with Thai culture actually. This idea of ghosts seems to be that it's like normal for Thai people to say like, oh, I'm scared of ghosts. But if you said that in England, they would be like, why? They wouldn't really, it's not really part of our culture. I feel like ghosts in Thailand are linked to Buddhism as well. There's this kind of link to religion as well. Whereas because England isn't really a religious country, so we don't really talk about ghosts. I mean, you can ask somebody, are you scared of point? Yeah, they'd be like, good point. Yeah, most people may say like I believe in them or I don't, but they wouldn't really be like, oh, I'm scared. ใช่เหมือนกับที่ครูทอมบอกว่าผีไม่หลอกฝรั่งผีจะหลอกแค่คนไทย I like that ใช่แล้ว That's a good point ทำไม fish and chips ถึงเป็น national food ทำไมคะ fish and chips good question I'm not sure I know exactly why, but I'm just guessing. I think maybe traditionally it was just, I think in the past it was a cheap food. I'm not sure, but maybe fish actually in the past was cheaper. Making chips from potatoes was relatively cheap. So it was kind of like a delicious dish, but it was very warm as well. Because obviously the weather being cold, so the idea of having chips and fish, this like fried fish, obviously deep fried fish. So I feel like it's a comfort food, and traditionally maybe it wasn't that expensive either. That's just me guessing. yeah อันนี้ก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะจริงๆyou're trying to find like a good restaurant that can cook fish and chips in Chiang Mai and there's none. Oh gosh. And I haven't had good fish and chips in Bangkok either. Really? Not really. I feel like it's not the same. Like in England, we actually have fish and chip shops. Have you ever been to one? Yeah. They are absolutely amazing. It's really good. It's not good for your health though, but it's yummy. Exactly. อร่อยทุกคนต้องลอง fish and chips นะคะแต่ก็มันก็จะเป็นแค่มันฝรั่งทอดแล้วก็เป็นปลาทอดแต่ว่าก็อร่อยก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงอร่อยนะคะชอบมากๆเลย น้องกุณธิดาถามว่าเราควรจะเลือกไหม between practicing with like UK หรือว่า US เป็นสำเนียงแบบไหนดีสับสนมากเลยค่ะ Again, a very good question. So, I mean, for me personally, I recommend it depends on your level. If you're a lower level, I say stick to actually speaking clearly as opposed to choosing an accent. I think that the most important thing is that you're speaking correctly and you're speaking clearly. And then after then, if you're feeling more confident and you feel like, okay, I've got correct pronunciation, then if you want to choose,
that's fine. And again, it's just to do with preference. Some people find the UK accent, the British accent easier. Some people find the US accent easier. So I would say to this student and everybody else, it depends on your preference if you want to, but I wouldn't say it's necessary. And for some people, it develops naturally. Like your accent, Kruwan, like you obviously with Tom, you're using British English. So your accent is a very nice British accent and things. Is it something which you've worked on, or is it something, how did you, can I ask? It's probably my preference Okay. ก็คือ prefer นะคะแปลว่าความชอบ I think it's because when I was a student in university I studied linguistics so I know how to change the sound I know how to pronounce words I know like international phonetic alphabets like IPA อะไรประมาณนี้ so I learned and I totally agree with you ครูโรซี่บอกว่าจริงๆแล้วนะใน step baby step แรกเนี่ย we should focus on pronunciation ให้pronunciation ของเราให้มัน clearly ก่อนก่อนที่เราจะออกเสียงว่า a bottle of water เราก็ควรจะต้องออกเสียงจาก a bottle of water ให้เป็นแบบ a bottle of water แบบนี้ไปก่อนพอหลังจากที่ pronunciation ของเรามัน clear เราก็ค่อยมา work on accent อีกทีหนึ่งExactly. Yeah. So I think it just depends on what you like, what feels natural. And for some people, I've known lots of students that have actually a mixture between UK and US, and it's fine. It doesn't sound strange. I even know people that have like quite a strong, tight, like a tight accent, but it's a clear accent. And I think this is the most important thing, that it's clear. And if you're advanced, like obviously for you, Kruwan, your accent is lovely. Thank you. And like honestly, it's so nice and things. So like if you're advanced, then yes, you can work on your accent. But most important thing is speaking clearly so you can be understood, I would say. That's true. But it's possible though แต่มันก็เป็นไปได้นะคะมันเป็นไปได้ I think Thai people are very lucky actually because I think we have 44 consonants มีตัวอักษร44ตัวอักษร but I'm not sure how many sounds they are No, I'm not sure either. แต่ครูรู้สึกว่าภาษาไทยจะมีหลายๆเสียงที่เสียงของเวลาเราออกเสียงอะไรเราจะออกได้เพียงแต่อาจจะมีเป็นแบบว่า difficult consonant sounds ในภาษาอังกฤษเช่น th ตัว z ตัว v อะไรอย่างนั้นน่ะที่เราอาจจะต้องไป work on ก็คืออาจจะต้องไปพัฒนาแต่ว่ามันis doable ก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำได้นะคะ Of course it is. And obviously watching movies and watching series, you may find that you really like the British accent. So watch loads of British films, British series and copy the sounds. copy the sound ก็คือ copy เสียงเขาไปเลยนะคะก็คือเวลาที่เราอยากจะออกเสียงเราก็ต้อง imitate Of course. copy อะไรแบบนี้ไปเลยเนาะโอเคนะคะน้องบอกว่า please do a very strong British accent please Okay, so I like a very, very strong British accent. It's like, oh, hello, my name is Rosanna and I'm from Oxford in the UK and I've actually been living in Thailand for the last 8 years, but I love it here. So I think that I'll be living here for a lot longer. That's a strong British accent. Like I would say more like a posh British accent. I like that though. I like that. I want to have like posh accent, but มันยาก You do ยากมากๆเลยก็นะอย่างที่บอกไปอะค่ะว่า work on pronunciation ก่อนถ้าการออกเสียงของเราดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กว่าออกเสียงชัดเจนเดี๋ยว accent อะค่อยไปฝึกกันได้อันนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะเราต้อง prioritize ก็คือว่าให้ความสำคัญกับpronunciation ก่อนแล้วก็ accent นี่ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวมาฟังครูโรซี่บ่อยๆไปตามครูโรซี่บ่อยๆรับรองจะได้แบบฟังเลยว่าเฮ้ยครูโรซี่ออกเสียงแบบนี้อะไรอย่างนี้เนาะโอเคคุณครูโรซี่ทำผมที่ไหนคะผมสวยมากเลย Thank you. I go to actually a very small local salon near to my house. And I live. This is not your natural hair color. So I get highlights. Right. So my natural color is
close to it, but just to get it like brightened up. Therefore, I get highlights as well. Nice. I tried to have Yeah. blonde hair once, but it failed big time. Oh no, Louis, I like your blonde highlights though here. It's really bad. It's really fizzy. ผมมัน fizzy ก็คือมันแบบแห้งมากๆ because actually I am not supposed to have this color. I always want to have something like rainbow colors or something, but it's too bad now. It's too weak. I can't. I have to take a break. ต้องเบรกก่อน But I love colored hair. I love it when I film my TV show and they sometimes like put in like green or blue or red in my hair. And they do it just with like clip-in hair extensions and I absolutely love it. And I was like, oh my God, I wish I could have this every day, like blue hair. Have you ever dyed your hair black? Yes. Really? นักเรียนครูโรซี่เคยแบบเป็นผมสีดำด้วย How was it? Horrible. Really? So bad. ไม่สวยเลยอยากจะบอกว่าไม่สวยจริงๆ จริงเหรอ ใช่ค่ะเดี๋ยวว่าไม่ทำดีกว่า เดี๋ยววันหลังเราต้องแบบ Photoshop ลองเอาสีดำมาใส่ผมครูโรซี่นะเมื่อกี้น้องถามว่าคุณครูโรซี่เคยออกรายการไหนไหมคะ Okay. Yes, definitely. So my first TV show when I came here was Talking Thailand. It was like a chat show with Ajahn Adam, Suching, Kun Blum. Who else was on it? There was like different hosts and we switched and we kind of spoke about different issues. So that was my first TV show. And then I was often a guest with Ajahn Adam on The Breakdown. He was kind of the one that like introduced me. He's great. I like Ajahn Adam. Yeah, he's so good. That was that. And then Hello English. I had my TV show Hello English for about 2 years. And now I have News Beeps. And I've had that for about a year and a half now. So that's my current TV show. Right. So along with, working on TV, do you have other projects too? Like, do you have your own English courses? Do you do your own teaching? Sure. Yes, I do. Do you know what? Right now, I'm so busy with students, which is great. It's so great. Because it's lockdown at the moment and I do private students. I love both private and group classes. So at the moment, I've actually got a lot of private students and my group class as well. And then online courses, working on a couple at the moment. ได้เลยก็ถ้าคนไหนที่สนใจนะคะเดี๋ยวครูหวานจะเอาอันนี้ของคุณครูโรซี่ขึ้นอีกทีหนึ่งก่อนนะอันนี้ของครูหวานลองเข้าไปตามในเพจของคุณครูโรซี่ได้เลยค่ะนักเรียนสุดยอดมากๆนะคะชื่อว่าครูโรซี่ British English แล้วก็ถ้าคนไหนที่อยากจะเข้าไปเรียนรู้หรือว่าไปจะเข้าไปดูคอร์สก็เข้าไปได้เลยนะคะคือรับรองเลยว่าสุดยอดมากๆแน่ๆน้องถามว่าเวลาฝรั่งคุยกันอะฟังออกนะแต่ไม่รู้จะตอบยังไงThis is something these comments are actually all very, very interesting. I think this is the hardest thing in any language and this is actually something that I didn't know how to answer in Thai either. At first I was kind of like I think you have to listen to how the other people respond. We say lots of things. It's nice to learn words. For example, definitely. Sure. That's interesting. Great. I think that it's nice if you could learn just like 10 or 20 words or phrases that you use as interjections. Just to keep the conversation going. So I think learning these 10 or 20 words and then after then following with a question. So somebody tells you something and they tell you, for example, I've just bought a new bag. Okay, they tell you, okay, I've just bought a new bag. Okay, then we can respond, oh, that's great. Okay, oh, that's great. And then we can follow with a question. Oh, that's great. Where did you buy it? Or what does it look like?
So I would say the best thing you can do is respond with one word or very short phrase followed plus question. I think that if you do that as like a general rule, it's a nice way to keep a conversation going. So you're acknowledging what they've said, and then you're continuing the conversation with a follow-up question. It's called a follow-up question. And if you do this, then it will keep the conversation going. So yeah, ask questions. I think that's the best thing, I would say. เป็น great advice great piece of advice มากๆเลยนะคะ ก็คือว่าไปหาเป็น interjection great หรือว่าเป็นการถามเข้าไปก็ได้นะคะใดๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องของการ practice อยู่ดีลองทำ self talk ก็ได้นะ just pretend that you are yourself and like you just ask questions ถามคำถามกับตัวเองก็ได้เช่นอาจจะ pretend ว่าถ้าไปเจอคนนี้แล้วคนนี้ถามว่า how are you เราควรจะตอบเขายังไงดีก็ลองฝึกพูดคนเดียวแบบนี้ก็ได้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะคือจริงๆแล้วเวลาที่เราเข้ามาฟังครูหวานครูโรซี่พูดกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นในส่วนของ input ก็คือการรับความรู้เข้ามาแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ยังไงดีแล้วก็จะเอาไปฝึกฝนต่อจะเอาไปต่อยอดยังไงดีใดๆก็คือต้องฝึกเยอะๆนะคะอย่างที่ครูโรซี่บอกไว้เนาะโอเคนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะคะครูหวานอาจจะต้องหยุดโชว์ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะครูโรซี่อาจจะต้องไปพักผ่อนแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้ครูโรซี่นะคะจริงๆแล้วครูโรซี่เนี่ย she's really busy แต่ว่าคือเสียสละเวลามาร่วมโชว์ในวันนี้ถือว่าแบบI really appreciate it นะ No it's so nice it's so lovely เดี๋ยวนะบอกว่าเดี๋ยวนะเหมือนจะมีคำถามคำถามวันนี้สนุกมากๆเลย that's so nice to hear ค่ะอยากเห็นครูโรซี่พูดไทย ได้ค่ะแล้วเนี่ยใช่ไหมครูโรซี่พูดไทยคือแบบรอเรือชัดมากเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ครูหวานชอบมากๆเลยรอเรือใช่ขนาดจริงๆแล้วนะคะ like I have a lot of friends in Chiang Mai who learn Thai and they were like ครูคนไทยสอนออกเสียงรอเรือฉันรักคุณแต่คนไทยจะออกเป็นแบบฉันรักคุณฉันรักคุณYeah, it's very confusing for learners. It is. It's a very good point. I remember coming to Thailand, and this was something which I really took a long time to like adjust my ears because in my head, Roria was Roria and lolling was lolling. So when I listened, I would hear a word, and then I'd be like, I don't know that word because they would be saying it with an L sound, and I was like, Lure, what's a lure? And they'll be like, oh, you know the lure. And I'm like, what the hell is a lure? Oh, you mean lure. Totally understandable เห็นไหมคะนักเรียนคะรอเรือรอลิงก็คงจะเหมือนกับเสียงแฟนกับแวนเพราะฉะนั้นนะตัว S ตัว Z ตัว V ตัว F อะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าบทเรียนวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้ายังไงโอกาสหน้าจะขอรบกวนเชิญคุณครูโรซี่มาร่วมอีกนะคะเพราะทุกคนชอบมากแล้วก็สนุกมากๆเลย thank you so much and yeah just to say that you're such an inspiration I think so I read the comments as well like I know how many students love learning with you and I think it's so nice that you are like such a good example of someone like you said at 16 that you couldn't speak and you really made an effort and you weren't born in England you didn't like study abroad at university in the UK or anything but you've done this from your own self work like it's all from what you've put in so you're such a good example to your students and everybody ขอบคุณค่ะครูโรซี่ คือ so great มากเลยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะก็เดี๋ยวทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าเนี่ยเราจะเจอกันใหม่ทุกคนขอบคุณคุณครูโรซี่เดี๋ยวปรบมือก่อน Oh, these sounds are so good. โอเคน้องบอกว่าไว้ครั้งหน้ามาอีกนะคะคุณครูโรซี่ได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวจะเชิญมาแน่นอน 100% นะคะ Yay! And I will come 100%. Yay! โอเคค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงคุณครูโรซี่คะ you can I don't know how to hang up I don't Okay, really sorry. Okay, sure. Okay, fine. I'll hang up. Okay, bye bye. โอเคขอบคุณค่ะ Bye บาย bye. สวัส Bye ดีค่ะ bye. สวัสดีค่ะ Thank you so much. เย้ Okay, bye bye. ค่ะ ก็คุณครูโรซี่ของเรานะคะน่ารักมากๆเดี๋ยววันหลังครูหวานจะเชิญมาอีกเนาะเป็นไงบ้างคะเราก็ได้เห็นไปแล้วเนาะว่าเป็นแบบ British accent เป็นยังไงก็หลายๆคนอาจจะฟังทันบ้างไม่ทันฟังไม่ทันบ้างแต่ก็อาจจะพอจับใจความได้ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราเข้ามาเรียนรู้กันก็เป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเรารู้ทั้งหมดเลยเราก็อาจจะไม่ต้องแบบเข้ามาถูกไหมเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่อาจจะแบบทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีหลายจุดนะที่เราอาจจะต้องกลับไปพัฒนาประมาณนี้นะคะโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปในวันนี้ครูหวานขออนุญาตแจ้งข่าวสักครู่หนึ่งก่อนละกันนะคะคอร์ส Very Easy English เป็นคอร์สที่ปูพื้นฐานภาษาอังกฤษในเรื่องของไวยากรณ์การสนทนาคำศัพท์อะไรที่มันเป็นพื้นฐานหมดเลยหมดเขตโปรโมชั่นวันนี้แล้วนะคะนี่ค่ะจากราคา 4,600 บาทเหลือเพียงแค่ 900 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนไหนที่สนใจให้นักเรียนพิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้เลยนะคะให้นักเรียนพิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วในคอร์สนี้เนี่ยครูหวานก็จะมีการสอนประโยคง่ายๆหรือว่าเป็นสิ่งที่เราคนไทยใช้ภาษาอังกฤษอาจจะเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นในคอร์สนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นน้องบอกว่าซื้อแล้วโอ้น่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะส่วนคนไหนที่ดูผ่านทาง YouTube นักเรียนสามารถกดลิงก์ที่ครูหวานปักพินไว้ให้ได้เลยแต่ว่าคนไหนที่ดูผ่านทางช่องทางของ Facebook เนี่ยนักเรียนก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจทิ้งไว้ได้เลยแล้วเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะโอเคน้องบอกว่าฟังเพลินมากๆเลยค่ะใช่คุณครูโรซี่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะคะเป็นคนที่ใจดีน่ารักเพราะฉะนั้นก็เข้าไปติดตามคุณครูโรซี่ได้เลยรับรองเลยว่าเราจะได้เรียนอะไรที่มันแบบเยอะแยะได้เรียนแบบหลากหลายนะคะเราก็จะได้แบบหลากหลายโอ้เจ้าของภาษาเขาใช้แบบนี้เราก็ใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการ imitate ก็คือเป็นการ copy เนาะก็จะทำให้ถือว่าเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะน้องบอกว่าคอแห้งอยากดื่มชาเลยดูก่อนนะทำยังไงให้ภาษาอังกฤษอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างเป็นคำถามที่ดีทำยังไงจะให้ภาษาอังกฤษอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะแน่นอนอยู่แล้วอันดับแรกคือเราต้องพยายามเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างก่อนอย่างเช่นอันแรกสุดคือภาษาในโทรศัพท์มือถือหรือบางทีดูหนังอ่านหนังสือก็ลองทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษดูนะคะตอนแรกดูหนังไทยใช่ไหมก็ลองเปลี่ยนมาเป็นหนังภาษาอังกฤษก็ได้อย่างเงี้ยหรือบางทีเราพิมพ์แชทหาเพื่อนแทนที่จะบอกว่าเจอกันเราอาจจะพิมพ์เป็น see you later see you soon อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็มันจะทำให้เราเป็นการฝึกใช้ภาษาอังกฤษไปในตัวหรืออย่างเช่นการอ่านหนังสือต่อไปนี้ถ้าดูหนังไม่เอาละซับไทยเปลี่ยนเป็นซับภาษาอังกฤษเอาหรือลองคิดจากการเปลี่ยนจากเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดูแบบนี้ก็ได้ซึ่งเราเปลี่ยนวันละนิดวันละน้อยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ละบางคนอาจจะแบบโอ้โหสมมติว่าวันนี้ไม่ได้เรียนเลยแต่พรุ่งนี้เกิดแรงว่าฉันจะภาษาอังกฤษคือทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วอยู่ได้ยาวๆมันเกิดจากการที่เราค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนที่ครูโรซี่แนะนำครูหวานว่าถ้าจะออกกำลังกายนะวันแรกลอง walk ลองเดินไหมต่อไปก็วิ่งต่อไปก็เดินอะไรแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยพรุ่งนี้ไปเล่นเวทซะแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเปลี่ยนให้มันเป็นนิสัยไปแบบนี้นะคะนี่ไงน้องบอกว่าค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะคอร์สนี้จะทำให้พูดได้เป็นประโยคมากขึ้นไหมคะคอร์สนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะอย่างเช่นในบทที่1ถึงบทที่10จะเป็นเรื่องของไวยากรณ์นะคะเช่นครูหวานก็จะสอนแต่งประโยคก่อนเช่นถ้าจะพูดถึง I am ทุกคนอันนี้หนังสือที่ทุกคนจะได้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ I am บวกกริยาเติม ing I บวกกริยา I บวก don't บวกกริยาใช้ยังไง I am กับ I am not มันต่างกันยังไง there is there are ใช้ยังไงคือมันจะเป็นเรื่องพื้นฐานหรือว่า used to get used to ต่างกันยังไงอย่างนี้นะคะ live ที่ไม่ได้แปลว่าอาศัยอยู่อย่างเดียวนะเมื่อวานวันนี้เมื่อวันซืนจะต้องพูดยังไง I know กับI knew ก็ยังไม่เหมือนกันอีกหรืออย่างประโยคเช่นจะขอร้องฝรั่งยังไงจะแนะนำยังไงใช้ go shopping อย่าใช้ go to shopping อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษที่ถ้าเกิดคนไหนที่ภาษาอังกฤษยังอยู่ในระดับพื้นฐาน
ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้ว่าจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างคอร์สนี้จะตอบโจทย์หรืออย่างถ้าสมมติจะบอกฝรั่งว่าฉันเลี้ยงเองจะบอกฝรั่งยังไงดีอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็จะได้เหมือนว่าเรียนรู้ประโยคง่ายๆด้วยนะคะซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด110บทเรียนซึ่ง10บทเรียนหลังเนี่ยครูทอมมาสอนด้วยเป็นช่วง Talk with Tom แล้วก็จะมีไลน์ส่วนตัวของครูหวานไปปรึกษาปัญหาภาษาอังกฤษฟรีด้วยนะแล้วก็จะได้คอร์สฟรีมินิคอร์ส very easy English idioms แล้วก็จะได้เป็นอีบุ๊กไปอีกประมาณ3อย่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้เหลือ900 บาทเท่านั้นเองพิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้เลยโอเคขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าคอมเมนต์ไหนที่ครูหวานไม่ได้อ่านเพราะว่าคอมเมนต์ขึ้นเร็วมากๆเลยก็อาจจะทำให้ครูหวานเนี่ยผิดพลาดตรงนี้ไปบ้างนะคะถ้าอย่างไรแล้วก็B2 น่าจะไม่เหมาะกับคอร์สนี้เพราะว่า B2 คือระดับสูงแล้วค่ะน่าจะอยู่ที่ A1 A2 แล้วก็ B1 นะคะสำหรับภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในวันอะไรนะวันศุกร์ที่จะถึงนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ช่อง YouTube ของครูหวานครบ 100,000 subscriber แน่นอนอยู่แล้วช่อง YouTube ครบ 100,000 อะไรจะเกิดขึ้นคะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ของครูหวานที่ครูหวาน English on Air เพราะอาทิตย์หน้า 9-15 เปิดคอร์สสอนฟรีทาง YouTube บอกไว้ก่อนเลยว่า 7 วันที่สอนฟรีจะเป็นความรู้แบบไม่ได้เคยเอามาสอนใน Facebook มาก่อนและที่สำคัญคือไม่ได้ไลฟ์ทาง Facebook ด้วยอาทิตย์นั้นครูหวานจะหายไปเพราะว่าไปไลฟ์ทาง YouTube นั่นเองนะคะขอบคุณค่ะบอกว่าโอ้ยเย่ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากนะคะยังไงก็เข้าไปติดตามที่ครูหวาน English on Air ได้เลยชื่อช่องเดียวกับของ Facebook เลยนะคะจะได้ไม่พลาดโอกาสเนาะแล้วก็ส่วนคนไหนที่ดูทาง YouTube ก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเชิญคุณครูหลายๆท่านมานะคะครูหวานก็เคยชวนครูวิเวียนเคยชวนครูของครูอดัมที่ทำเป็นคลิปด้วยกันใช่ไหมคะครูคณะครูนุ่นใครอีกอะหลายคนมากๆเลยนะคะก็ถ้าอยากจะให้ครูหวานเชิญใครมาก็บอกได้เลยนะคะก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะคะขอบคุณนะคะFacebook กับ YouTube ชื่อเดียวกันค่ะก็คือครูหวาน English on Air นะคะเอาล่ะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบาย